Ensemo y'abagaka korwa ensemo ya Kiambu nigo baikerana ase echiiro ya Kiambu ane na ase chiburaburu chiabete chikwenekigwa ase boigo babeire bakomochia egekorwa ekio. Gokwana chingaki echio nigo barure okoboria gochia ase idara y'oborendi kweneki buna ngokorera obotuki ase okobeka biarabwo banyarete bagoikeranie echiburaburu echio. Marieta James Mageto, Mageto Mageto. Inche nomonto mbiarire Keumbu Nyaribari Chache, twabeire togokora siasa eye iga amatuko amange, ntwana korora gento kende kiako kegokorekana buna eke iga giakorekanete. Inche igo twagikeirie ase baria bare koroberia emebango eye iga y'okogera abana bagocha goitana ase intwe, goetera ng'a nigo bakobaakana chibesa, bakwame mbabasa gokora siasa enge ekabira eyio ase Nyaribari Chache. Nonye nabo bakorete aba iga, basabe amaabera ase Nyasae gekogera aya namang'ana amabe y'ogocha goitekania amanyinga ase intwe ase intwe. Nkorokwa George Gichaba Korwa igaa Keumbu, abanto baminto nigo twaba twakumia ogokumia okonene, ekare abamura baito bagokora emeremo etari emeronge, buna bagotumekwa nabaanto bande, ng'a gachie morwane bakorwana abanyene ase abanyene, eyio etari buya. Abanto baminto, kamoranche abatobwate abamura aba baito, batebie enyoro bakoragera korwa ase abanto aba iga, baragere buya, lakini teri okorwana, bakorwana abanyene ase abanyene, bagaitekania amanyinga eyio etari boronge. Bono twairirwe bobe, ng'a nintwe tokobanga ebinto ebi. Yaya, abachumbe baito baria mokorigia, rigia nenkora engiya, na omoyo omwororo, erio Nyasae akoe egasi eyio ase okobwatia obomaene. Binyang'au, omoigweri iga Keumbu, Nyaribari Chache. Eke negento kiabete ase tore intwe abagaka tobwate emiaka, twasukirie abana baito babeire abanto abanene, ntwana korora gento eke Keumbu yaito aa. Igo togosorora abana baito gaki, tware amasikani, kende kwanyorire ogotebigwa, inchwe ase abagaka abanene twarakoa semi naende toigwere, mwaigwa. Egento eke mwakorete nekebe. Eke negento gekoreta chimuma, yaani goitana nka, goitana namanyinga nka, echiiro yaito keumbu yasarekire konya ebwate ebiasara ebiya. Korokwa John Sagero korwa Nyaribari Chache. Etwachire igaa nabagaka baminto ase engencho y'egetendo ki'abaichuma ase Nyaribari yaito aa. Egento twachire aa Abanyaribari baminto, nobosooku, obosooku obonene mono. Monyaribari takabeire iga chingaki chiarure magega. Omonyaribari asikire ekiagera omonyaribari nere okarure omwerekeo bw'omogusii omogima. Laki, lakini chingaki chiachire chia rero, etwanyorire ng'a omonyaribari otiringirwe, naende agotiringwa ase engencho y'omonto oyomo, Oyio ochorire buna omoemu pi ogotora Nyaribari Chache, lakini oiranirie abanto ba Nyaribari Chache orosana ime.